Iya, Jack, terus. Cia. Ayo, Jack. Cia. Cia, Jack, terus. Ah. Iya, terus, terus tadi. Boleh, stop. Ah. Boleh jo. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Baku dapa lagi torang di acara Baober. Hari ini, hari Jumat, tanggal 21 November. Utu so hadir, ada deng Tanta Seska. Selamat pagi, Tanta Seska. Aduh, ja maso deng bato ko Om Utu ini. Mo ujang, nyanda, tetap ko kehe. Iyo, dia ada pake jaket so sampe di leher. Dingin sekali, Om Utu. Pagi. Selamat pagi. Pendengar deng pemirsa, kan? Baober. Walaupun tetap ujang-ujang, torang tetap hadir. Oh, musti, Om Utu. Tidak memandang cuaca. Cuaca, keadaan apapun. Apalagi tu mo kerja. Susah deng senang. Ma tetap tampil. Mar ada so lebe slow ni pagi, kang. Mo bangun, tarik selimut ulang. Ah, bagitu dong bilang, Om Utu. Boleh kok mo izin, no. Iyo. Paling kan cuma satu hari. Paling tapotong kok 30 ribu. Aduh, apalagi olahraga pasti nda jadi kalau ujang bagini, toh. Ada juga cuma olahraga. Di mana? Di dalam ruangan, dang. Oh, indoor. Lari-lari di tempat. Indoor, kang. Iya, betul. Selamat pagi dulu for semua. Selamat pagi semua. Iya. Sudah bacirita le. Nah, kagak le so lupa dong, kurang ja baping kamari. Oh, iyo? Baping, kang. Dorang kurang babunyi sana, ping. Oh, se inga. Se inga. Itu belum ada salam ngana deng Tante Seska. Odo, no torang salam jo dang. Salam dulu. For samua-samua yang badengar Baober di RRI Manado, kang. Ada yang badengar tu dari audio live streaming, Om Utu. Ya. RRI Digital, toh. Yang dari pusat sampe ke daerah, Bapak Presiden, Wakil Presiden, para menteri, jajaran, apa lagi, Om Utu, anggota dewan, MPR, DPR. Sapa lagi, kang? Iya, torang pe daerah le, kasiang. Daerah le, kang. Torang pe gubernur, wakil gubernur, betul, bupati, wakil bupati, wali kota, wakil wali kota. Deng depe jajaran ka bawah. Samua, samua, kadis, kadis, pokoknya dapa spill samua. Iyo, so sampe depe sekda-sekda itu. Bapak Ibu jaksa. Ah, betul sekali. Yang ada di pengadilan, sehat-sehat samua. Sehat-sehat. Kapolda Sulut, kang. Sampe Forkopimda berarti. Nah, betul. Mar apa kote itu Forkopimda? Eh, jangan tanya sekarang. Om Utu ja batembak. Forum Komunikasi Pimpinan Daerah. Nah, so dorang itu yang punya-punya Manado. Ya, so dorang tu torang pe pimpinan. Sapa lagi, Om Utu? Torang pe camat, Bapak deng Ibu Camat. Heeh. So buka jo kantor camat jam bagini. So, sudah. Masa le? Biasanya so, dorang so bikin bersih. Jam 8, katu dong pe jam maso. Dia jam 8 itu mulai depe tugas. Iyo, kalau hari Jumat, kote lebe capat kan biasa, 7.30, kang. Setengah 8 dong so mulai so olahraga. Antar anak sekolah dulu. Nah, toh? Jangan kembali terlambat. Nanti se singgah. Iya, jangan kembali. Pak Camat, kiapa terlambat? Ada antar anak sekolah. Aduh, aduh, di nae-nae kamari rumah sakit, apa itu? Apa? Bhayangkara? Banyak sekali air. Oh, pelang-pelang. Iyo, pelang-pelang jo yang di jalang, kang. Iyo. Yang mana lagi, Om Utu, kang? Yang ada di kelurahan, di desa, di kampung-kampung. Torang pe kuntua, torang pe apa itu, lurah. Sampe? Sampe di katu depe maweteng. Maweteng. Ketling, ketling, pala, pala. Dia bilang ketling atau pala le ini, Om Utu? Kalau di Manado, ketling. Masih ketling, kang? Ayo, masih ketua lingkungan. Kalau di Pa Utu pe apa, pala. Masih di, oh, di Tondano pala, masih pala. Pala. Iyo, Bapak Ibu pala. Itu kepala lingkungan ko itu. Iyo, dorang tu oras-oras bagini, Om Utu, sering bajalang-bajalang. Lia tu got-got, kang, karena ba ujang bagini ada yang mampet sto. Biasa kalau ujang bagini ko, jabataprop, banyak tu jabataprop. Betul. Maa, musti terus ka sana deng kayu, Om Utu. Iyo, tola ka sana. Ah, iyo, tola ka sana. Supaya apa, akon nyanda angka juga. Atau angka, kang. Kalau tola nanti mo taprop di ujung. Taprop kembali di bawah. Jadi dua kali kerja. Betul. Ada lagi, sapa, Om Utu, kang? Tu torang mo sapa-sapa, rumah-rumah makang, rumah sakit, rumah kopi. Pagi-pagi bagini rumah kopi banyak orang. Banyak sekali. Aduh. Pas. Pas deng selera. Rumah makang, apalagi tu bajual bakso, iyo to, mimi cakalang, tinutuan. Aduh, duh, duh, so banyak ini, hari bagini. Rumah tahanan le, Om Utu. Rumah tahanan. Pagi-pagi le torang so bacerita gargantang. Aduh, Om Utu, bukan kita. Kita cuma iko-iko, Om Utu duluan. Kalau cuma so mo tinutuan dengan apa, mi cakalang Om Utu, oh, so mo tasingga ini dorang. No, apa dang? So jadi beban pikiran lagi. Nanti bungkus makang di kantor juga. Sapa lagi Om Utu kan, torang mo sapa-sapa ini. Yang ketu da babadengar di oto, hati-hati di jalan lantaran kalau ujang bagini, jalan jadi licin. Iyo no, ja tapalisi. Di pasar, iya, yang sementara bajual, yang sementara bablanja. Oh, iyo. Baku ator ka sana, jang talalu di bawa tu batawar. So mura-mura le katu, so mulai mura le kasiang. Mar dorang bilang so nae-nae ulang ini, Om Utu. Iya. So mulai, so mulai banae-nae. Betul jo no tu orang bajual da bilang. Apa itu? Utu da batanya, oh, mulai bertahan sampe Desember, demi nyanda, tetap. Tetap mo nae. Tetap mo nae. Ya, so bagitu hukum ekonomi, Om Utu, to. Hukum ekonomi. Banyak permintaan, pasti harga mo nae, kang. Yang penting katu nae-nae wajar, kang, Om Utu. Iyo, yang penting kok masih terjangkau oleh pembeli. Ah, itu dia. Sesuai dorang bilang deng popoji. Yang penting sampe beking robek popoji. Kalau tanggal bagini so mulai ja ba abis, Om Utu. So akhir bulan to. Nanti kong maso-maso Desember. Uduh, duh, duh. Memang. Dorang bilang memang so lebe rame. THR kantor. Apa le kang, Om Utu, kang, tu mo dapa-dapa itu, Om Utu. Donat. Oh, do, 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 doi Natal. Bonus akhir tahun. No, apa dang? Kalau capai target. Iyo. Kalau Utu kurang ja telang luda deng bagus didengar. Om Utu nanti jadi tengah-tengah tahun, tahun depan. Oke, Om Utu, mar torang nyanda mo bahas pasar ini, nyanda mo bahas harga, kang. Belum terus, kok tu, apa le? Sapa? Oh, ada le. Lansia. Oh, iyo, aduh. Maaf nih, oma-oma, opa-opa. Tanta-tanta, om-om, nyong-nyong, nona-nona, deng ade-ade samua. Depe sebutan lansia muda atau bagaimana? Lansia muda deng lansia tua. Iya. Oh, nyanda. Lansia junior deng lansia senior. Dorang bilang ada omi deng oma. Oh, omi apa? Oma mami kata. Oh, duh, duh. Mar ada istilah bagitu, Om Utu. Betul, oma mami. Iya. Ada Utu pe tamang dia bilang, "Aduh, omi." Oma mami. Ada lagi dulu oma nene. Toh, berarti oma mami lebe muda dari oma nene. Iya, betul nda? Ada. Utu lebe tahu, Utu cuma bilang ke sana. Dia bilang, "Oh, oke." Utu bilang, "Apa nih omi ini?" Iya toh. Utu cuma tahu kalau Romi dong ja pangge omi. Oh, ya laeng itu. Iyo. Omi laeng itu. Oma mami, kote dorang ja bilang, "Oh, ini omi." Itu bukan main lihat tuh sekarang-sekarang. Iyo, dorang memang dong pe hiburan sekali tu baober pagi-pagi, Om Utu. Ini oma-oma deng omi-omi, kang. Oma deng omi kote sekarang. Jangan lupa katanya. Tadi kok di oto, dong masih bilang, "Tuh, jangan lupa, jangan cuma oma-oma deng omi." Oh. Apa nih omi? Oma mami. Oma mami, iyo, kita inga, Om Utu, ada istilah itu, oma mami. Itu kata oma mami, kata itu masih muda, so jadi oma. Masih muda, heeh. Depe laki-laki opa papi. Iyo, opi berarti. Pagi jo for omi-omi, opi-opi. Iyo, memang kok banyak sekarang, Om Utu. Ya, sama deng tu lagu bilang, no. So tanta, so oma, nya kantara, kata Om Utu. Iya, kantara. Iya, no, katu, no, skincare so mantap. Uduh, duh. Jang sampe kasiang kena panas. Om Utu tahu skincare, no, so bahaya ini. Jang dia kering, kontol ya di kulit. Jauh-jauhkan sinar UV itu, Om Utu. Oh, Tuhai, jauh-jauhkan. Skincare harga berapa jo itu? Oh, do, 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 do. Bamera-mera memang. Heeh, betul. Untung jo ujang-ujang, kang. Ujang. Heeh, jadi kalau aman kuli. Hari Jumat bagini dong bilang, "Aduh, kok panas le kong ngoni kase ba olahraga le di panas." Iyo, tuh ada suara hadap kanan, orang hadap balik belakang. So basombar kote samua di belakang, nya iko senam. Torang mo salam dulu ke torang Boleh. TNI. Nah. Angkatan Darat, Angkatan Laut dengan Udara. Angkatan Udara. Iyo, sama itu adek bilang beda no tu TNI dengan Dinas Perhubungan. Oh, beda no? Heeh, kalau TNI angkatan, kalau Dinas Perhubungan angkutan. Oh, Om Utu le, so ja plesetan ini no. Betul tuh, adek cuma adek, Utu da mamakang miri ki saki pung tahu. Kamari ni adek ini, dia tanya pa depe mama tuh, "Mama, apa, mo tanya, ada udah mamakang kok tanya-tanya. Apa beda TNI dengan Dinas Perhubungan?" Oh, dia, pokoknya TNI pegang senjata, kalau Dinas Perhubungan pegang setir, bagitu dang dia. Oh, beda. Beda, di huruf kote. Angkatan deng angkutan kote. Memang kwa ni ade-ade sekarang pande-pande, Om Utu. Pande-pande sekali dorang, kang. Sampai kepolisian juga. Nah, Bapak Ibu polisi. Selamat pagi. Dorang katu da siap menjaga torang pe keamanan. Betul. Deng dorang paling rajin, Om Utu, kasiang jaga di muka-muka sekolah kalau pagi-pagi. Jadi mo ujang, mo panas, dong ja se bapotong dang tu. Itu. Murid-murid deng orang tua murid, Om Utu. Memang katu ujang-ujang bagini ya, dapa lia sepi-sepi. Motor-motor, tumben komang nyanda banya. Utu bilang pa, deme itu aku tadi da datang. Kong dia bilang, "Tumben ini banya, apa, tampa-tampa sekolah kong sepi." Ya, namanya ujang. Manado slow living, Om Utu. Ujang, nda jadi pigi sekolah. Nda jadi pigi karja. Iya. Nah, kong dia bilang, "Nyanda, biasanya di tampa sini rame sekali. Dia biasanya di sini ada polisi-polisi barang dua orang." Kong dia bilang, "Mar sekarang nyanda." Utu bilang, "So itu no, so cuma ini tu yang ja user pa polisi." Sampe polisi lari. Ujang. Ujang. Oh, mar ini sto nda, Om Utu. Karena sekarang ada operasi zebra, dang. Oh, iyo. Belum, sebelum mulai. Sudah, so dari tanggal 17. Oh, so dari tanggal 17. So itu kong mo kaluar, Siska. Kase inga ke sana pa peitua, deng sudara-sudara ada mo bawa kendaraan. Persiapkan dulu tu surat-surat kendaraan. Surat-surat. Iyo, to, jang sampe komang mo capat-capat kong ada kendala di apa. Iyo. Kong feto-feto kase yang pa tu komandan atau komandin. Iyo, to. Oh, mar sekarang kan humanis, Om Utu. Oh, iyo, Kapolda so bilang. Nyanda dang katu. Jangan ngana anarkis, ngana musti layani ini masyarakat dengan humanis. Edukasi, to. Jadi kalau masyarakat le masih mo marah, polisi le so humanis, oh, kurang mo dapa, dapa rekam. Se viral. So viral. Iya, ada kurang, ada lain kali tu polisi so pake kacamata itang, kong depe kumis so ana, mana ngana pe surat-surat? Iya to. Oh, kan rekam jo kong kase kirim pa torang pe Kapolda. Iya to. Pa Kapolda pa waktu Utu da iko le, waktu da ada apa pasukan untuk apa operasi zebra. Oh, apel, apel. Apel. Aha. Om Utu da pigi, eh? Ada pigi. Oh, deng Bendi, deng Jack. Nyanda, Jack Utu da se tinggal di apa? Oh, dia mulai masuk kan di Polda itu. Halte. Oh, tu di muka Bethesda, kang. Iya, badengar ke sana, no. Ada badengar tu. Dia bilang, "Jangan torang, jangan melayani masyarakat itu dengan humanis." Iyo. Ada le mo sapa, Om Utu? Ya, pokoknya yang ada mo badengar samua, kang. Iyo. Kalau di jalang, hati-hati di jalang. Kalau di rumah, torang musti jaga itu kesehatan. Betul. Badengar-badengar jo ke sana tu apa, baober, lantaran dong bilang, "Hati yang gembira adalah obat." Eh, banya deng tatawa to, baober to. Musti banya deng tatawa. Pagi-pagi banyak sekali yang dengar, Om Utu. Iyo. Di kawasan Ranotana apa le banyak sekali. Tondano le banya, eh? Tondano, odo, apalagi Tondano. Sebagian besar. Lantaran radio di sana cuma RRI. Oh, bagitu, eh? Iyo, nyanda ada radio lain yang dorang ja dengar. Mantap, mantap, mantap. Oh, banyak radio mar pilihan cuma pa RRI. Iyo, sedang Utu nyanda pigi, dong bilang, "Eh, kiapa nyanda pigi?" Dong tau, eh? Dorang tau. Om Utu nya maso dong tau. Heeh, kiapa ini ba kabur-kabur torang dua, Om Utu. Paling le sabantar pulang. Tu, kiapa tadi terlambat, terlambat tu baober? Oh, betul, dong tau, kang. Iyo, kurang mo tanya pa ini dua orang teknik. Nah, mo bilang ba ujang. Ba ujang. Hari Jumat, Om Utu, biasa apa kote, kang? Torang mo bahas ini olahraga. Biasa hari olahraga kalau hari Jumat. Mar tadi komang Seska kwa, sebelum torang ka topik, dang tadi Utu da bajalang kemari dari Tondano memang so ujang to. Nah. Tadi, aduh, memang musti katu torang musti kase tau dari Tomohon sampe Manado itu ada beberapa titik yang pohong ada rubuh. Oh, so ada pohong rubuh tadi? Iyo. Om Utu lewat. Di mana? Om Utu lewat. So di abis kamari turung-turung kamari di apa itu, ada apa itu, air tu ja baciri gini, air terjun. Air terjun, air ja baciri. Air ja baciri ujang, air dari loteng. Air terjun tiga pas di Pebok ada tu rupa pohong sehos tu itu, mar di pinggir jalang. Baciri pohong situ, da rubuh, eh. Deng kasiang tu apa? Mo bilang sana tu PLN. Oke, apa? Dorang kok da bapotong pohong tu hari Rabu siang, Utu da pulang sana. Di? Di pinggir-pinggir jalang. Kong? Kong tadi Utu lewat kemari, do. Dong cuma da kase biar. Mo bilang, "Dek, pa ngoni PLN. Kalo abis bapotong pohong, angka ke sana." Betul. Jang cuma kase biar. Kong sapa tu mo angka dang? Ngoni mo suru pa Utu tu mo angka. Iyo to. Baharap pa DLH. Ngoni yang potong, ngoni tu angka. Berani berbuat, berani tanggung jawab. Nah, Jangan itu, apalagi so musim baujang bagini. Karena kan tu jalang masyarakat pake hari-hari, nyanda mo tunggu pagi, siang atau apa kong mo pake, kang. Dorang ko itu waktu itu tu hari Rabu untuk pulang, dorang da kase-kase stop lantaran ya torang leka tu baku mangarti. Lantaran banya tu pong-pong so tagate pa dorang pe kabel-kabel. Jadi dorang bikin bersih. Mar, Utu kira jo dorang cuma iko langsung angka. Nyanda, se biar. Tadi no. Di mana itu, Om Utu? Duh, banyak sekali antara jalan dari Pineleng sampe Tomohon itu, pinggir kiri kanan jalang itu, Dora. Perhatikan akang, kang. Dora le kata, apa, Siska. Siska. Bukan cuma perhatikan angka ka sana. Iyo. Ini kan banyak sekali oto PLN. Mar, dong bilang kata Om Utu sekarang kalau mau aduan, lebe capat ka pusat. Ya, no. Jadi lewat aplikasi itu PLN itu, dah. Bagus kok tu hari Rabu itu dorang ada potong, dorang langsung angka. Iyo, langsung angka, nyanda mo tunggu masyarakat mengadu dulu, kang. Nyanda mo tunggu le musim panas. Bapele. Iyo, so menghambat, so jadi kacili tadi jo Utu hampir menyebabkan kecelakaan cuma gara-gara itu. Apalagi itu motor-motor, tu ranting-ranting itu kan, Om Utu, bahaya, toh. Kan itu ada jalang, dorang so tatutu sadiki. Ada kasiang tu tanta deng anak da bajalang. Jadi tu jalang so, jadi Utu musti berhenti lantaran ada oto tara kamari. Duh, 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 bahaya berarti. Tolong kwa kang dari, tolong akang tahu kok itu PLN lantaran dorang ada bapotong apa, ada tu oto kok dorang open cup da tulis PLN. Tahu, tahu. Kalau dong ja babeking ada depe oto. Nyanda mungkin kan PDAM. Kalau PLN bikin mati lampu, paling kalau ada. PDAM bikin mati air. Masa selalu bagitu, Om Utu. Yang penting ada gambar petir depe oto. Ah, so dia itu. So PLN itu. Angka akang ka sana kasiang. Angka akang abis. Lantaran torang itu bolak-balik dari Tomohon Manado. Lantaran lewat-lewat di situ. Bilang jo, so musti bilang no apa dorang kang. Pa dorang pe pimpinan-pimpinan, suruh ka sana ngoni pe anak-anak buah, kong bikin bersih akang ka sana, jangan cuma kase biar di pinggir jalan. Iyo. Di mana kote Om Utu ulang, Om Utu, sapa tahu dorang lupa le. Aduh, antara pokoknya kalau torang bajalang dari Pineleng sampe Tomohon, kiri kanan, banyak sekali kok dorang ada potong-potong di antara situ, kang. Jadi musti pi hoba. Bilang, musti angka ka sana, jangan kasiang so musim ujang bagini. Kadang-kadang kan kalau di antara Pineleng sampe Tomohon itu ja bakabut. Jadi kan ya so bagitu no. Oke. Jadi torang pe apa hari ini cuma ada kase bilang. Ini ada yang babilang suara putus-putus kata, 88,2. Tadi 88,2 le memang putus-putus. Oh, nanti mo se terus pa dorang Alpian ini, kang. Iyo. Iyo. Depe apa sama deng tu hari dang. Apa? Putus-putus depe siaran. Oke deh. Yang penting katu cintaku padamu tak pernah berubah. Ihi, bagitu eh. Mar torang pe topik ni pagi, Om Utu. Tentang Persma so hidop ulang. Betul, olahraga, kang. Olahraga. Om Utu nya lia. Om Utu ini kalau ba bola, ja ba uni liga apa, Om Utu? Utu pe mau-mau Liga Inggris. Oh, Inggris. Om Utu. Utu pe andalan kok Manchester City. Eh, musuh tong dua ini. Om Utu nya lia ta pe logo ini. Om Utu itu Manchester City dengan Arsenal. Aduh, gawat. Gawat, gawat. Om Utu, Manchester itu is red, bukan blue. Eh. Oh, the Citizen. Oh, kalau Utu. Citizen. Oke deh. Mar, sama-sama torang orang Manado, torang musti Persma, Om Utu. Biar le MU, MU, City, to. Mar, memang katu kalau Persma tu hari so sama deng so ilang ke sana depe. Memang kan so di depe keharuman dah. Posisi memang katu kan so nda ada, Om Utu. Iyo, dulu kok sapa nya kenal pa Enal Mewengkang. Aduh, Om Utu. Stanley Mamuaya. Belum lahir so kita itu. Om Utu, se bilang-bilang akang dulu, sapa-sapa le? Dar Jenry Pitoy depe penjaga gawang. Oh, kong so di mana dorang samua ini so pensiun, kang? Utu le so nyanda talingar-lingar dorang pe nama. Cuma ada yang depe bekas Persma dulu so jadi pelatih di Pulau Jawa sana dang. Oh. Dia orang kampung Ternate dia. Ah, itu katu ya, memang katu dulu deh untuk torang pe Persma. Waktu samandang torang pe gubernur Pak Mangindaan. Doh, sapa nya kenal? Gile. RRI ja siaran-siaran langsung. Apa dong bilang? Badai biru. Badai biru. Ah, iyo kang, zaman dulu kang. Iyo. Persma. Semoga sekarang katu nyanda jadi badai kebiru-biruan. Depe nama Persma 1960, eh. Sekarang? Ah, kita ada dengar tadi di berita, Persma 1960. Oh, berarti Persma itu ada lahir tahun 1960, sto kang? Ah, bisa jadi, Om Utu. Ah, jadi katu memang tu waktu depe harum itu depe tahun-tahun 80-an, so deng 90-an, so nda salah dang. Oh, di Stadion Klabat berarti, kang? Klabat. Pernah tahu tu Ronaldo dulu, pernah datang. Ronaldo yang mana ini? Ronaldo yang Ronaldo banyak. Brasil. Oh, Ronaldo. Dia masih bermain di PSV Eindhoven dari Belanda. Oh, iyo, Ronaldo Brasil. Brasil lawan Persma. Dia datang Persma di Iyo, oh, iyo. Bermain di Stadion Klabat. Oh. Begitu. Memang katu iya, waktu itu Persma memang depe harum-harum. Waktu itu torang, waktu Utu dang masih apa dia bilang? Masih lincah-lincah. Lincah-lincah. Kalau kalapa Utu masih manggori. Masih mangkal. Masih mangkal itu kalau buah-buah. Aduh, memang da pi bauni kamari. Oh, Utu pigi di Stadion Klabat, eh? Pigi full sekali tu Stadion Klabat. Lantaran ini pemain bintang dunia ini yang datang. Iyo, betul, betul. Lawan Persma. Memang katu Persma waktu itu kalah. Kalau nyanda salah 9-1. Pertandingan persahabatan, dang. Oh. Mar kira ada lawan tu Eindhoven itu memang tu juara kemari Piala Eropa sto waktu itu dorang. Heeh. Mar Om Utu, kang, maksudnya ini berarti gubernur ini, kang, yang se hidup ulang ni Persma, kang. Jadi torang luar biasa. Pencinta-pencinta olahraga khususnya sepak bola bersyukur pa torang pe Bapak Gubernur. Betul, Pak YSK. Eh, dari kolam renang KONI, Pak YSK pindah di Stadion Klabat. Itu le. Stadion Klabat tu Om Utu tahu terakhir bagaimana depe kondisi. Mar kalamaring juga di Stadion Klabat kan ada pembukaan apa? Nah, pembukaan, so bagus. Porprov. Utu le da lia ka sana, di Porprov itu ada gubernur da buka tu. Kan ada di torang pe ketua juga, Pak Wakil Wali Kota, Pak Richard Sualang ada di sana. Lantaran torang juga bersyukur ada torang pe Sapa? Pe apa? Pe orang-orang dari mantan RRI yang ada di RRI, Utu da baku dapa di sana. Sapa do, eh? Ada Pak Jemi Narande. Oh, iyo. Mar dia kok dari Sangihe kata. Oh. Iyo, ada Pak Icat Kundiman. Oh, iyo. Itu perwakilan itu. Iyo. Perwakilan RRI deng KONI. Jadi tu hari Rabu itu kok sore sampe malam dang. Pembukaan waktu di Porprov. Jadi kalau hari Rabu kong Pak Ketua ada babilang tu di pe sambutan, dong bilang, dorang kata pejabat-pejabat hadir di sini lantaran kata ini atlet-atlet. Oh, mo kase semangat pa dorang. Jadi musti jaga itu kehormatan Iyo, iyo, betul. Kabupaten kota yang dorang ada wakili. Iyo, betul. Betul sekali itu, Om Utu. Iyo, kong juga dorang da paka tangan, dong bilang, da beking ini Porprov supaya torang boleh tumbus di PON. Kong di PON kata itu depe target maso 10 besar. Amin. So termasuk ini sepak bola Persma. Iyo, iyo, betul. Dari PON sabantar so mo nae-nae le ka SEA Games, kang, Om Utu, kang. Mar kalau Persma so hidup ulang bagini, menurut Om Utu bagimana? Optimis jo Om Utu ini? So, oh, musti katu. Ini kan torang sama deng bilang, pemain-pemain. Sama deng torang memantik torang pe motivasi. Betul, betul, betul. Bikin semangat pa masyarakat le, kang. Jadi torang ini dang, walaupun cuma Utu le cuma penggemar, ini deng Seska ini penggemar, iyo toh, torang katu ajak samua. Iyo toh, samua mengenang kembali kejayaan ini. Karena so boleh jo orang Manado kurang da dukung-dukung klub lain di Liga 1. Iyo, kang, Persipura, Persija dulu ko Om Utu, kang. Persib. Iyo. So jadi bobotoh torang, Om Utu. Iyo, Cuma torang punya Persma. Kang. Kalau Utu memang ke waktu itu, waktu Persma da balawan deng Persib, memang da ambe sadiki pa Persib. Eh. Masa bagitu kawanua? Gawat. Mar heran le ko. Utu da ada Persib, mar serta Persma maso di muka gawang, Utu bilang, "Gol, gol, gol." Utu suka Persma. Namanya darah daging. Mendarah daging tu Persma, Om Utu. Torang tetap mo dukung. Biar torang tahu le kasiang belum maso Liga 1 to sekarang to. Iyo. Masih sementara berjuang, Om Utu. Masih sementara berjuang. Semoga katu dorang pe perjuangan tidak sia-sia. Oke. Cuma masyarakat, memang kalau mo apa, mo torang bilang mo lahir ulang, mo hidup kembali sama deng torang pe topik ini, butuh proses, tentu kan butuh proses yang panjang. Iyo to, jangan sampe dang torang, aduh, so kurang da kala-kala turus. Nah, pilih ja yang terbaik. Betul. Iyo to, torang ada dong bilang, Kan ada sekolah sepak bola dari masih anak-anak. Pa Utu pe kampung jo ada itu. Depe pelatih ini kamu tuh dari mantan pemain Persija kalau nggak salah, Ismet Sofianto. Oh, Ismet, Pak Ismet Sofian. Kurang torang mo lia ini torang pe pemain-pemain Persma sekarang, nggak sabar kita, Om Utu. Iya. Pemain-pemain muda, hebat-hebat pasti toh. Oh, hebat. Cari katu yang memang katu jago-jago, iyo toh. Iyo. Jangan tu so asam urat nih, katu mo se masuk ke sana. So ndak sabar mo lia tong pe pemain-pemain baru di Persma kang, tong pe idola-idola baru, masyarakat le paling, aduh, sapa ini eh, sapa-sapa dorang kang. Lantaran kan sekarang Utu lia-lia banyak depe orang-orang tua, termasuk pa Utu pe kampung, depe orang-orang tua mendorong depe anak-anak yang masih kecil, ada yang bilang ada batas umur bagitu dah. Iyo, iyo. Ya, jadi masih bocil-bocil dia bilang. Tu hari dorang ba ujang kong Utu dia bilang, kong dorang so kumpul di muka rumah, dong bilang, "Om, antar akang dang, dorang mo pi Stadion Maesa." Oh, mo bermain. Mana so ngoni? Mo pi Stadion Maesa. Mo bertanding. Ada kata apa? Bukang mo bertanding. Mo apa? Studi banding le kata. So nyanda ada. Ada datang dang. Ada mo apa, dorang mo kayak persahabatan dang. Apa mo dorang da ja bilang ko itu sama dengan apa? Aduh, apa sto ko. Taruhlah pertandingan persahabatan, friendly match. Nah, rupa itu dang. Ah, rupa bagitu depe istilah, kang. Bagitu depe istilah. Kong Om Utu antar? Ya, terpaksa antar, ba ujang kasiang. Oh, katu eh. Mar dorang pe niat, dorang pe Betul, dong pe semangat. Dong pe semangat. Itu kan torang musti apa? Semoga jo Persma itu dengan ada depe semangat. Gitu. Deng katu memang dong pe apa no, Om Utu kang, dong pe pelayanan pa dorang sebagai dong pe pemain-pemain to. Jang sampe dengar kamari orang Manado, fam Manado kong ya so di klub laeng. Banyak. Oh. Banyak, Om Utu. Banyak. Nanti jo masyarakat mo se komen kang. Iyo. Bagaimana tentang Persma so hidop ulang? So hidop ulang. Nah, di 082195835080. Deng lagi Om Utu boleh dong komen di live streaming YouTube. YouTube. RRI Manado, kang. Oke dah. Torang jeda dulu. Yuk. Kanal informasi dan inspirasi Pro 1. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Wih, keren banget nih. Katanya ada obat herbal bisa mencegah sakit gigi seumur hidup. Ada hoax tuh. Widih, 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 widih. Ini juga keren nih. Ada sumber energi baru, PLTH, pembangkit listrik tenaga hampa. Iya, itu juga hoax kali. Lu bacanya apaan sih? Aduh, pantesan portal abal-abal lu baca. Kalau mau baca berita yang lengkap tapi udah verified, mulai dari berita nasional, internasional, olahraga, gaya hidup sampai hiburan, lu cukup klik rri.co.id. Di situ lu juga bisa streaming RRI Digital. Aduh, makanya cek-cek dulu biar gak kegocek di rri.co.id. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Lagi di Baober. Pagi yang baru bergabung. Iyo, yang baru masih bangun. Setia. Yang terima kasih, kang. Ada yang baru bangun ndak ini, Om Utu, eh? Pasti kalau mo lia-lia di cuaca bagini, pasti ada nyanda, ada nyanda. Ada nyanda, ada nyanda. Di antara ada deng nyanda. Biar masih rebahan, like akang kamari tu YouTube RRI Manado, torang pe Baober to, Om Utu. Cuma kok buka di handphone, kong tindis tu jempol to. Iyo, jempol ke atas, jangan jempol ke bawah. Betul. Supaya kok torang dapa ukur to banyak tu penonton. Iyo, sapa-sapa yang da ba uni. Dorang bilang, like, subscribe, and comment. Bagitu, jago nih Om Utu no. Supaya trending, kang. Silakan kalau ngoni mo bakomen di RRI Manado, SMS atau WA, WA di 0821 9583 5080. Untuk semua babaca juga ada di YouTube. Boleh. Iya, ada dari Opa Akte. Selamat pagi. Pagi. Tanta sapa, kang? Siska. Deng Om Utu, oh, Tanta Siska. Bicara tentang pers, ma, ya, Opa dapa inga. Memang katu mantap. Dengan adanya Persma Manado, torang tercipta kembali. Kita dapa inga. Ada kita pe tamang waktu di Persma dulu, yang ada di klub Persma. Ada torang pe Bapak Oksin kata. Oh, Pak Oksin. Terima kasih so bergabung. Ini di YouTube dorang le batanya-tanya, Om Utu, 88,2. Iya. Kong live atau siaran tertunda ini? Live. Live. Baober live terus. Tiap jam 7 pagi sudah so dudu manis di sini. Kalau ngoni mo suka mo dengar ulang, tentu buka YouTube. Ah, iya, kurang mo lia ulang depe siaran, no? Boleh. Kalau ngoni memang suka sekali mo dengar, penasaran. Kangen pa Om Utu. Ah, tinggal lia di situ. Memang katu tadi Om Utu datang tu 88,2, sadiki ada tu tersendat-sendat. Ja tatigo orang Manado bilang depe siaran. Betul. Jadi boleh mo pi lia ulang dang. Iyo, kang. Torang pe teman-teman teknik pemancar, kang. Cek-cek akang dulu. Mar yang pasti, Ba Ober, ini Persma so hidop ulang. Persma so hidop ulang. Bagimana ini masyarakat pe pendapat, Om Utu, kang? Strategi apa mungkin yang perlu, toh? Betul. Kase kamari mungkin ada masukan-masukan. Terkait rekrutmen, pembinaan pemain. Iya, bukan cuma depe orang-orang tua. Nah. Sampe ni anak-anak muda, Gen Z dorang ja bilang. Iya, toh? Gen Z. Gen Z. Kalau genset for listrik. Mati lampu, baru torang pake genset. So itu, no. Utu sangaja bilang bagitu supaya lucu. Seska apa? Oh, supaya kita katu, kang. Iyo, Utu le kurang suka-suka mati lampu le. Berarti kita so boleh ini, TikTok kan so bagus, eh? Iyo. So boleh jadi duo ini, Om Utu. Pagi yang ada di WhatsApp, kita baca dulu, Om Utu, dari 08953396 sekian-sekian. Om Joni, Airmadidi. Selamat pagi, Ba Ober, cuma mo se tau, 88,2 siarannya jelek sekali. Iyo, Nimbole mo dengar. Kenapa selalu begitu? Harus oke. Terima kasih, Om Joni di Airmadidi. Oke, terima kasih, Om Joni, itu informasi. Tolong nih, 88,2, kang. Apakah pengaruh deng ni ujang-ujang le? Ke apa, ke dinas di DPD teknis. Betul. Nanti badengar, dorang ujang-ujang bagini, Seska, dorang pe hiburan itu radio. Betul. Apalagi di Ba Ober. Iyo. Banyak orang yang bilang bagitu, bukan Utu cuma tulung sampaikan. Apalagi kalo nya ada kuota mo ka YouTube, memang cuma di siaran terestrial, Om Utu, kang. Jadi, ini dengan Jamie. Boleh. Jamie di kampus. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Torang bangga dengan kibaran bendera biru di angkasa, sorak-sorai ribuan warga Sulawesi Utara akan kembali menunjukkan jati dirinya. Mantap sekali. Terima kasih, Terima kasih. Ba Ober. Dari mana ini? Julita Rompas, Kiniar Tondano. Pagi, Kiniar Tondano mendung lagi hujan. Yo. Topik hari ini mantap, salam olahraga, jaya. Jaya. Kalau cewek-cewek memang, Om Utu, agak ndak banyak yang mengerti bola, Om Utu, kang. Iya, dorang jadi kebanyakan cuma iko-iko pa dong pe paitua. Iya. Kiapa Om Utu tahu? Basindir pa kita ini. Bukan, Om Utu pengalaman dulu. Iya, Om Utu begitu, eh. Waktu masih pacaran. Kong? Batunangan. Iya toh. Aduh, Om Utu bilang, "Mari torang pi bauni bola." Daripada mo pi di rumah kong depe papa cuma muka-muka maskena, bae torang pi bauni bola. Iya toh. Atau boleh bacarita bola depe papa. Jadi kita lia Om Utu betul katu, cuma iko paitua. Iko paitua. Karena kalau dia so pilih MU, masa kita pilih Chelsea? So itu. Dong mo bakalae hari-hari di rumah. Habis. Toh? Selamat pagi, Pak Jokowi di Tomohon. Tabea Ba Ober, Tomohon ujang. Bacarita bola, kalu ada orang sini kong fans Persib, pasti itu bobengka, bukang boboto. Oh, kukis ini. Laeng depe sebutan, kang. Mar kalau Persma, Om Utu, apa depe sebutan? Belum ada, kang. Kalau dulu, Badai Biru. Badai Biru. Oh, Badai Biru, kang. Iya, oke. Ini. Dari Marlon, selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Tante Siska deng Om Utu. Memang katu ini Ba Ober ini selalu tiap hari depe topik laeng-laeng. Memang hari Jumat ini hari olahraga, mar mo baolahraga di mana le, Om Utu? Ini ujang. Nah. Kita cuma mo bilang, ini kebangkitan Persma Manado 1960 di bawah dukungan penuh pemerintah provinsi menjadi bukti nyata bahwa semangat membangun daerah dapat diwujudkan melalui olahraga. Betul. Terima kasih dari Marlon. Makasih, Marlon. Marlon di mana itu, Om Utu? Marlon biasa dia di Kauditan. Oh, Kauditan. Ini Marlon, oke, oke. So biasa dia. Oh, so biasa maso, kang. Lama nya ada kabar kata Om Utu ini soal Persma. Kita kira so bubar. Bagus dang hidop ulang, biar rame lagi lapangan. Iya, betul, terima betul. kasih. Makasih. Dari Jeffrey. Selamat pagi, Ba Ober. Dari Om Jeffrey, pendengar setia Ba Ober. Bukan cuma Ba Ober, pendengar setia RRI. Setia berarti nya ganti-ganti depe radio, Om Utu. Ini Om Jeffrey juga penggemar setia kamari di Persma. Makasih. Oh, memang iyo. Kalau mo pikir, fans, eh, fans. Iya, fans. Selain sebagai wadah prestasi Kebangkitan ini juga kita diharapkan menjadi inspirasi bagi generasi muda untuk mencintai daerahnya Musti, musti. melalui disiplin dan sportivitas. Oke. Dari Om Jeffrey di Bitung. Om Jeffrey dok bikin semangat sekali, kang, pagi-pagi. Bagus sekali tu kata-kata. Dari Ibu Aurina. Yo. Selamat pagi, Ba Ober. Selamat pagi, Om Utu. Selamat pagi, Tante Siska. Yo. Selamat pagi semua. Eh, ngemeng-ngemeng. Oh, itu maksudnya ngomong-ngomong. Jakarta banget. Tante Siska, kita pe kaka ipar dulu pemain Persma. Oh. Mars so nyanda, skarang katu so nda no, so tua, bagitu jo, makase. Sapa dang tu nama? Kang, ini Aurina, Ibu Aurina Manengke, kalo nda salah. Ibu Aurina. Ya. Pe kaka kata dulu pemain Persma. Oh, sapa dang dia pe nama? Iyo, cuma nama dulu kamari, spill-spill sadiki. Pemain Persma memang katu banyak to? Banyak sekali, memang tu laeng torang masih kanal, masih ingat, tu laeng so lupa-lupa inga kok dari dia bilang. Siap. Ada di WA le, Om Utu. Yo. Selamat morning, good pagi. Good pagi. Bobale do. Tanta deng Om Ober. Ya. Dari pendengar setia Sumompo, nya tulis nama, Om Utu. Biar ba ujang, bekeng mager, mar kalo badengar Om Utu pe suara langsung mo tangisi, bekeng ilang manganto. Jaya selalu Persma. Makase, terima kasih, pendengar Sumompo. Ini ada dari Pak Reno. Selamat pagi, pagi, Pak Reno. Tanta Siska deng Om Utu, memang kalo mo inga dulu, dong pe aksi-aksi nostalgia para legenda lapangan hijau itu katu se kase tamba terus suasana hangat dan penuh dengan kenangan. Ihi. Semangat, Persma so hidop ulang. Iyo, so hidop ulang. Ya. Ada dari Tante Meiske di Wanea, Om Utu. Yo. Kalo torang mo dukung, mo dukung no. Ya. Tapi dorang pengurus musti konsisten. Jang cuma panas-panas ayam. Jo. Kena sensor Tante Meiske ne. Iya. Butul, torang mo dukung, mo dukung. Mar jangan muncul ilang ulang. Iyo. Kang, butul juga Tante Meiske ada bilang ini. Kase ada semangat. Butul, Om Utu. Iyo, semangat, ada motivasi, ada ngoni pe usul-usul, ada komentar supaya untuk membangkitkan ini torang pe Persma, apalagi dong bilang kase hidup ulang. Sepakat, sepakat. Setuju nih, Om Utu. Iya, ini dari Anto. Selamat pagi, Ba Ober. Iyo, kita pagi. Memang katu da lahir sebelum Persma ada. So itu so tua. Mar memang beberapa pemain legendaris. Ah, panjang umur, God bless you. Musti ja bilang bagitu. Yang dulu memperkuat Persma pun kata nampaknya nda kuasa menahan haru melihat klub lamanya kembali berdiri tegak. Eh, mantap, mantap. Maju, maju, Persma. Eh, torang musti biking yel-yel, Om Utu. Iyo, sebenarnya. So ada nda dulu, eh? Persma, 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 Persma. Bagitu so boleh tu, kang. Itu, la, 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 la. Supaya katu ada semangat. So musti ada itu. Nanti torang beking, Om Utu, eh. Iya. Atau torang sto yang nintau memang so ada sto katu, kang. Iya, betul. Supaya itu kalo mo bauni biking bangkit dang, Om Utu, tu semangat. Dari Fadli Tuminting. Anak muda Manado banyak bakat, tinggal klub yang kasi ruang. Kalo ada pembinaan bagus, torang pe sepak bola bisa maju ulang. Hidup Persma, butul skali. Betul. Makase Fadli ne di Tuminting. Ih, anak muda so bangun pagi-pagi bagini, jago. Ada lagi, Om Utu? Iya, selamat pagi. Pagi. Bicara. Selamat pagi, Tante Siska. Pagi. Dengan Om Utu. Mo bilang tu yel-yel tadi, ada suara yel-yel. Badai Biru Bangkit. Oh, itu Badai Biru Bangkit. Menggema di setiap sudut stadion. Oh, dodo. Ini kan torang mengingatkan kembali pada masa-masa kejayaan Persma di era 90-an. Betul. Ketika klub ini menjadi kebanggaan warga Manado dan Sulawesi Utara pada umumnya. Badai Biru bangkit. Bangkit, Persma. Begitu. Semangat, semangat pagi-pagi bagini, kong ada le yang masih malas pi kantor. Mari jo. Salam sehat Om Utu deng Tante Siska, Ba Ober hebat, Persma maju. Iya. Kita sahabat Rudi Manumpil, gaco Persma. Oh, wis. Pak Rudi Manumpil satu kampung deng Om Utu. Dia pe sahabat kata. Oh, dia pe sahabat. Salam kasih. Eh, atau Pak Rudi ini, eh, salam kasih Ibu Monei Mokupa. Oh, dari Ibu Monei. Mokupa. Oh, Pak Rudi Manumpil. Dia Ibu Monei pe sahabat. Satu kampung deng Om Utu. Oh, kanal, eh? Dia jadi pelatih sekarang, pelatih. Oh, oke, oke. Pagi. Dari Ingrid. Oh, oke. Iya, selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Kita, Om Utu bilang genset. Napa dia so datang tu genset? Iya, cuma katu inisiatif luar biasa Untuk torang pe Pak Gubernur, ini juga torang harus dukung bersama, kang. Sepak bola adalah wadah persaudaraan dan semangat daerah. Terima kasih. Persma so idop ulang. So idop ulang. Badai Biru Bangkit, kata. Badai Biru Bangkit. Oh, depe nama Badai Biru Bangkit, eh. Pagi, Baober. Tante Siska pe suara mirip Tante Dora, kang. Hehehe, beda do, eh. Beda skali. Tadi mau sama-sama. Tante Dora so dengar le ini. Mantap, Persma maju. Semangat biar ujang-ujang, makase. Ya, ada Rivo. Selamat pagi, Baober. Pagi, Rivo. Persma bukan sekedar sepak bola. Yuhu. Dia kata ini adalah simbol semangat, kerja keras, dan kebersamaan masyarakat Sulawesi Utara. Betul. Saatnya torang bangkit kembali. Persma so idop ulang. Persma so idop ulang. Dari Rita di Kawangkoan, Om Utu. Pagi, Baober. Cuaca Kawangkoan lagi diguyur hujan rintik-rintik. Mar awet, kang, ni rintik-rintik. Iya. Buat tim Persma Manado, semangat, lanjutkan. Orang Kawangkoan siap dukung ini, Om Utu. Persma Manado. Iya, ini ada le? Ada Yohana. Selamat pagi, Baober. Pagi. Mengibarkan kembali bendera badai biru yang pernah mengguncang jagat sepak bola nasional. Wis. Maju terus. Oke. Maju. Ini dong pe penggemar-penggemar. Om Utu, ini ada dari Yuliana Rori Tikala. Yo. Masyarakat suka tahu jelas sapa pengurus, program apa, dana bagaimana. Kalau transparan, mantap Persma. Oh, begitu. Manajemen musti transparan. Iyo. Kata. Ini, Pak Leo, selamat pagi. Badai biru bukan hanya sejarah. Ini adalah masa depan torang samua Sulawesi Utara. Oke, dah. Dari Daniel Karundeng, Om Utu, bagus kalau UMKM atau pengusaha-pengusaha yang banyak bisnis di Manado se maso jadi sponsor, torang bangga itu. Oh, sponsor lokal penting, Om Utu, kang. Jadi nanti kalau pa dong pe jersey dang, dong tu Persma pe baju, mo ada logo-logo dong pe merek no, tu usaha-usaha, kang. Iya. Ada lagi, Om Utu. Ini ada dari Om Jeng 8203. Shalom, selamat pagi. Damai di hati. Ini cuma dia bilang kata live atau siaran tertunda kata ini. Ini selalu kalau Baober live. Live selalu Baober. Om apa sapa tadi? Dari Om sapa depe nama? Om Jeng. Om Jeng mo suruh angka berapa tangan? 10. 10. Orang angka. Iya, Om Utu kata supaya live, bukti. Ada ke sana ada naik, oh, apa kata bendi. Ah, Jack masih aman, Om Utu, kan biar ujang. Putus-putus kata tu 88,2. Wah. Denny, Pal 2. Kalau serius, latihan rajin, pembinaan jelas, pasti boleh bersaing ulang di kompetisi besar. Torang siap dukung. Oke. Makasih, Pak Denny. Ini ada le? Banyak sekali dia bilang ada cuma 88,2 putus-putus kata. Betul, betul. Ini banyak. Ada Victory Mindset. Di WA lagi ada, Om Utu. Ada Bara Rendean. Om Utu kata depe suara kata putus-putus. Ah, Vina Tikoalu sama ini, basudara. Kalau IG atau FB aktif, torang lebih gampang ikuti perkembangan Persma. Media sosial klub musti aktif. Oh iyo, Om Utu, tong so cari belum, kang? So ada depe medsos belum? Torang le katu belum cari katu, Om Utu, kang. Nanti mo cari. Ada dari Herdelin Bawotong. Pagi, Baober. Pagi. Om Utu deng Tante Seska. Bicara tentang topik, Persma so idop ulang, so nyanda mati suri kata dulu. Dulu bola kaki di Sulawesi Utara. Makanya sekarang bangkitkan lagi. Terima kasih. Makasih banyak. Ah, betul, Om Utu. Tadi ada yang bilang, apa, Tre? Depe medsos to? Iya. Ada, Om Utu. Oh, ada. Persma Manado, ngoni boleh follow di Persma 1960, Om Utu. Iya. Torang pe Pak Gubernur so mengikuti. Oh. Pak YSKP akun Instagram official so mengikuti. Oh, iya. Nah, sekarang, Om Utu, depe followers Persma Manado pe akun medsos baru 1.302 orang. Oh, orang, depe pengikut, followers. Manado pe banyak sekali to, Om Utu, to? Iya, masih lebih dari 1.000 to? Masih kote Baober lebih banyak dah. Eh, jangan kok begitu. Om Utu ini. Karena baru. Iya, karena katu Persma baru hidup ulang. Jadi dong bilang ada depe followers, kang. Nah, mari warga Manado, manjo torang follow Persma 1960, supaya banyak followers deng, oh, di sana le, Om Utu, ada dong da sempat katu taru, ada berapa klub sepak bola yang pernah jaya di masanya, kang. Iya. Persmin, kang. Persmin, Bolmong, Persibom, Persibom. Apa lagi kata torang? Persma le no. Persbit, Persatuan Olahraga Bitung. Betul. Nah, pokoknya semua kabupaten kota katu, Kota Tomohon, PSKT, itu tahu kok semua dulu itu lantaran dia Nentau kan nama leng, api ba uni bola kaki. Oh, Presiden Pers mana torang mo undang kamari, Om Utu, eh? Iya. Ada depe presiden, Bapak Harfani Boki. Oh iya, sabantar kan. Nanti torang mo undang. Ah, kalau di Sulut Bicara ini torang mo lia nanti. Oh iya, nanti. Sulut Bicara kira-kira ada tamu sapa, kang? Ini ada dari Jason Head. Selamat pagi. Ada mo bilang, salah satu pemain bola kita depe nama Alan Mandey. Alan Mandey. Dari tahun 1996 sampe 1997. Odo. Pemain divisi utama Persma. Mungkin ini dapa nama dari nama saudara yang batelfon pa dia. Oh, tadi. Oh, Alan Mandey kata. Dia cuma bantu pa tu yang babilang tadi dang tu nama. Alan Mandey, pemain divisi utama Persma. Oh, oke. Alan Mandey. Ini so official, Om Utu, so dari 13 November kote da launching. Ini Persma 1960. Kurang torang mo lia no ke depan bagimana, kang? Masih ada ini yang bergabung, kira-kira kita mo ka WhatsApp, Om Utu, boleh? Iya, silakan. Semangat pagi, Ba Ober. Yuk. Jang lupa pangge tu punggawa-punggawa Persma dulu. Iya. Kase maso di jajaran pengurus Persma. Supaya dorang kata boleh mo baku bantu, mo kase badai biru di lapangan hijau. Iya. Densu Paniki. Ih, ada Densu sini. Densu. Heeh. Denny Sumarsono. Denny Sumampo kage. Kurang mo cari sapa ini Densu ini, kang. Pagi, Ba Ober. Pagi. Torang saking cintanya dulu, ja ba uni Persma buka kamar di Hotel Century, ba uni dari atas. Iya, betul. Kalau ndak dapat tiket, badengar live di RRI. Iya. Tegang mo dengar pa Rodrigo Araya deng Francis Mewengkang. Betul, heeh. Tegang skali kalau baku dapa deng PSM. Moga katu skarang dikelola dengan bagus. Kase bagus tu jersey supaya laku kras di pasaran. Iya. Jadi kebanggaan torang samua. Betul sekali. Dari Om Fen, pendengar setia Ba Ober dari Buha. Ah, setuju kita deng Om Fen. Iya, tu Rodrigo Araya itu orang Chili. Odo, memang tu depe, dorang bilang, itu roh di Persma. Dulu waktu dulu, depe kejayaan, iya to. Om Utu mo beli depe jersey, ya? Oh, kalau ada, kalau ada, iya to. Mo basen dulu, sapa tau pengurus cuma kase bagitu. Oh, torang mo pake di Ba Ober. Sapa tau ada tu talebe dang. Yang talebe XL dengan L, Om Utu. Ini ada dari Sony. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi, Sony. Kalau mo suka itu, ini apa, bangun ulang, musti Persma bangun ulang, so musti katu depe pengurus musti bagus. Jangan sampe depe pengurus abal-abal, kong cuma mo cari keuntungan. Betul. Terima kasih itu masukan, ne. Masih ada di WA. Om Sony. Halo, Om Sony. Ada juga, pagi Om Utu, Tante Seska, salam sehat. Iya. Kalau cuma mo dukung, pasti mo dukung. Mar kita harap tu investor di Persma modal panjang. Oh, tu modal panjang ni huruf basar samua, Om Utu. Itu jo tu harapan saat ini. Terima kasih, Ba Ober, jaya selalu Persma, Badai Biru. Terima kasih. Ini ada di YouTube. Pagi, Ba Ober. Pagi. Wajib majukan sepak bola Sulut. Dapa inga dulu, waktu zaman Persma, Persmin, Persibom masih jaya. Kong torang bauni di Stadion Klabat deng Stadion Maesa Tondano. Oh, dodo, mantap. Depe dukungan, kang. Iya. Pagi, Ba Ober, bacerita bola. Yo. Ibu Siska ini di Talawaan. Eh, sama nama. Eh, sama nama. Paitua stres kalau mo nonton bola. Karena kalau mo nonton bola ini, kalau so tegang, kita musti ramas, bage-bage paitua pe tangan. Oh, so baku pukul mar gemes. Dalam pengertian gemes. Atau mo baramas pa depe punggung, apalagi kalau so mo maso tu bola. Wow. Salam olahraga jo for Persma. Biar ujang, tetap semangat ini kalau soal bola kaki. Oh, dudu, Ibu Siska. Ibu Siska, penggemar le kote, kang. Lanjut. Ada dari Ibu Aurina tadi, Tante Siska, Om Utu, dia pe nama Yance Mukuan. Oh, Yance Mukuan. Om Utu kenal, eh? Masih kenal. Ih, samua Om Utu kenal, eh. Pemain-pemain Persma kan memang katu terkenal, apalagi torang masyarakat Sulawesi Utara. Oh, doh, iyo, kang, zaman dulu. Penggemar sekali, ya. Persma itu, mar memang katu kalau maso stadion musti bayar karcis. Oh. Iyo, lantaran kasiang dorang, kalau torang cuma mo suka free, bagimana le? Ini Om Utu. Karcis supaya kasiang. Iyo, laku, ada pendapatan, kang. Ada pendapatan, ada pemasukan. Betul. Kadang-kadang kok tu orang, umpamanya, oh, da bauni ini 1.000 orang. Karcis da laku cuma 200. Iyo. Kong tu 800 da ka mana? Aduh, iya, itu le, kang. Jadi katu dorang juga pengurus-pengurus bilang, ya, bayar jo karcis, beli karcis, beli karcis yang resmi, no? Yang resmi. Oke, dang. Oke. Mohon maaf tadi yang putus-putus, kang. Iya. Gangguan pagi ini karena cuaca le bagini. Torang so teruskan pastinya, Om Utu, kang. Semoga juga tu torang bisa mo apa, atasi lebih cepat itu siaran yang ada putus-putus sekarang. Iyo. Oke, dang. Persma so hidup ulang. Persma so hidup ulang. Torang dukung terus. Oke, dang. Maaf untuk salah-salah kata, Om Utu, kang. Iyo. Kage tapalisi-tapalisi lidah sadiki. Om Utu deng Tante Siska, so mo? Iyo, so mo mohon diri. Pis mokol dulu. Oke deh. Apalagi ujang-ujang bagini. Oh, do, do, do. Terima kasih ne. Selamat pagi, dadah. Dah.